Hai teman-teman, kembali lagi bersama aku Yovita Fatmi. Di video kali ini aku pengen ngasih ramuan rahasia untuk obat batuk nih guys. Buat teman-teman yang pengen mengkonsumsi obat herbal dan alami, video ini cocok untuk teman-teman semua. Dijamin ramuannya ada di lingkungan sekitar. Yang penasaran? Tonton video ini sampai habis. Let's go guys. Karena letak bahan yang akan kita jadikan ramuan tersebut terletak di ujung ladang, jadi lumayan jauh dari rumahku teman-teman. Tapi nggak apa-apa, let's go. Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. Nah, bahan yang aku maksud untuk ramuan obat batuknya adalah lengkuas teman-teman. Untuk peralatannya cukup sediakan plastik kecil, karet, dan tali guys. Jangan sampai lupa ya guys, pisau juga di bawah. Be sure to keep them out in sight. Nah, yang harus kita ambil atau kita racik adalah batangnya guys. Yang pertama, kita pilih nih batang yang dirasa paling subur, hijau. Tapi jangan batang yang kering ya guys. Kemudian pada bagian ujungnya, ujung batang ini kita potong guys. Nah, pada bagian ujungnya potongnya kayak gini ya guys. Kemudian kita bungkus dengan plastik kecil yang kita sediakan tadi guys. Nah, kalau udah kita bungkus seperti ini, langkah terakhir, batang ini kita ikat dengan tali. Tapi pastikan guys, batangnya ini melengkung ke bawah atau mengulur ya guys, agar air dari batang lengkuas dapat masuk ke plastiknya teman-teman. Nah, sebenarnya yang akan kita ambil itu adalah air dari batang lengkuas ini teman-teman. Nah, air ini yang akan kita minum nanti. Jadi pastikan teman-teman mengikatnya itu seperti ini, mengulur ke bawah agar airnya itu dapat tertampung teman-teman. Tertampung dalam plastik yang ini yang kita ikat di ujung batang tadi guys. Kemudian kita nantikan 1 hari setelah kita ikat ini. Nah, waktunya ngambil air lengkuas yang kita bikin kemarin teman-teman. Jadi pastikan teman-teman membuat air lengkuas dari batang lengkuas ini paginya teman-teman. Misalnya teman-teman ngambilnya atau meraciknya pada sore hari, sore ini. Kemudian teman-teman harus mengambil airnya pagi besok teman-teman. Harus pagi-pagi ya teman-teman. Setelah kita ambil, baru kita langsung minum teman-teman. Dapat teman-teman lihat pada video ini, plastik yang aku pasang kemarin semuanya ini tuh terisi penuh teman-teman. Nah, tipsnya yaitu harus kita terjunkan si batangnya agar si plastik-plastik yang pada ujungnya itu terisi air teman-teman. Ini serius, ini airnya kayak banyak aja gitu teman-teman, banyak terisi, dan ini terisi semua plastik-plastik yang aku pasang kemarin itu tuh terisi banyak air.
Nah, nanti bakal kita salin ke gelas teman-teman. Jujur ya teman-teman, ini airnya tuh sejuk banget, dingin banget. Tadi aku udah coba satu plastik, jadi kayaknya seger banget kalau diminum pagi hari guys. Ini aku hampir dapat 1 gelas gitu teman-teman. Jadi karena emak lagi batuk, nah ini langsung kita beri sama emak, langsung bisa diminum teman-teman. Sampai di sini dulu video kita kali ini. Saksikan terus keseruan kita di video berikutnya. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Thank you guys. See you.